On bèl bonjou pou tout moun, oben on bèl bonswa an ti vandrèdi 6 janvyé 2023 la. É sé dènyé mòso a lèson-la. Kon tou lé vandrèdi, nou ka alé pi lwen adan lèson-la. Mé nou pa ka oubliyé woupran on dènyé fwa paragraf maké la pou nou sa gadé an tèt an nou, ki adan 1 Jan 3 vèsé 1, adan vèsyon Louis Segond la, i ka di nou: Gadé ki lanmou Papa-la ka montré nou, pou kè nou ka twouvé nou, kè yo ka hélé nou sé pitit a Bondyé. Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, mèsi pou lèson a tout simenn-lasa, prèmyé lèson-la, prèmyé lèson a janvyé 2023 la. Lèson ki rich kon tout sé lèson-la dayè. Lèson ki fè nou konprann kè nou ka fè pati dè fanmi a Bondyé. Donk, nou pa nenpòt ki moun, nou tini pri an zyé a Bondyé. É i ka di li menm, sé pou sa kè i ka konsèvé bonté a'y pou nou. É ou byen fè nou konprann kè tout biten sé ta'w. Pa tini ayen ki tan nou. É difèt osi kè nou ka fè pati dè fanmi a Bondyé, nou tini rèsponsabilité. Adan fanmi tini lwa, tini règ, tini rèsponsabilité. Nou dwètèt kouté'w, nou dwètèt fè sa ou ka mandé nou fè pou trapé trézò-la ki an syèl-la. É fò nou mété'w an prèmyé pozisyon adan vi an nou. Sé pa gannyé lajan si latè-la ki dwètèt prèmyé préokipasyon an nou. Nou tini a travay pou Bondyé, travay pou fè wayòm a'y vansé, é pou kè nou twouvé nou sé on bénédiksyon pou sé lézòt-la. Mèsi anpil pou tou sa ou ja aprann nou é ou kay kontinyé aprann nou. An priyé an non a Gason a'w, sé sa menm. Alò, jòdi-la, nou kay alé pli lwen adan réflèksyon-la. Kè a Bondyé ka débòdé pou sé pitit a sé nonm-la dan lanmou pli fò ki lanmò-la. Lè ou vwè i sakrifyé Gason a'y, i bandoné tout syèl-la pou favè an nou. Lavi-la, lanmò-la é médyasyon a Sovè-la, ministè a sé lanj-la, sé hélé a Lèspri-la, Papa-la ki ka aji pou nou tout é èvè nou tout, entérè-la kè sé kréyati sélès-la ka pòté é ki pa ka arèsté, tou sa ka travay pou rédanmsyon an nou. Ou ka twouvé sa dan liv a Ellen White, Méyè Chimen-la, paj 19. Si nou fin pa rènonsé a nou menm, si nou livré nou a Kris, nou ka fè pati dè fanmi a Bondyé. É tou sa ki ka twouvé adan kaz a Papa-la, sé tan nou osi. Tou sé trézò a Bondyé la, sé tan nou. Alafwa sé trézò-la ki si latè-la, é si latè-la ki pou vini. Ministè a sé lanj-la, don a Sentèspri-la, aksyon a séla ki an sèvis a li, yo ka fèt an favè an nou. Latè-la é tou sa kè i tini adan'y, sé tan nou. Dèpi kè sa pé fè an sòt kè nou ka santi nou byen, kè nou ka twouvé nou byen. Ellen White, Kontan sala ki, paj 91. Lè ou ka vwè tou sé don kriyan-la kè Bondyé ka ba sé pitit a'y la, nou oblijé mandé nou, kon psalmis-la té fè'y, kijan an ké pé rann Létènèl tout sé favè-la kè i fè mwen la? Psòm 116, vèsé 12. Fè on lis dè sé bénédiksyon-la é dè sé don a Bondyé la pou zòt adan lavi èspirityèl a zòt é tanporèl la. É paré zòt pou pawtajé sa adan lékòl a zòt. Ka sa ka aprann nou si lèfèt kè nou dwètèt vréman tini on santiman dè gratitid pou Bondyé? Byenkè nou tini lidé a Bondyé, é èvè rézon, antan kè Kréyatè an nou, sé pawòl maké sakré la ka aprann nou, é sa onlo fwa, kè i sé osi sila ki ka soutyenn nou. Ou pé twouvé sa adan Ébré 1 vèsé 3, Jòb 38 vèsé 33 jis vèsé 37, Psòm 135 vèsé 6 é 7, Kolosyen 1 vèsé 17, Akt 17 vèsé 28, 2 Pyè 3 vèsé 7. Tou sa kè Létènèl vé, i ka fè'y. Adan sé syèl-la é si latè-la, adan sé lanmè-la é adan tout sé gran fon-la. I ka fè monté sé niyaj-la dè sé bout a latè-la. I ka fè sé zéklè-la é lapli-la. I ka ralé van-la dè sé trézò a'y la. Sa sé Psòm 135, vèsé 6 é 7 la. I ka twouvé'y i avan tout biten, é tout biten ka kontinyé ègzisté an li. É sa, sé té Kolosyen 1, vèsé 17. Sé sé dé-la kè an désidé li ba zòt. Zòt ké li rèstan-la, pa ni pon pwoblèm. An sav kè zòt ké li'y. Dè sé galaksi a kòsmòs-la, a sé batman kyè an nou, via sé fòs-la ki ka tchenbé ansanm sé strikti atomik-la ki ka fè pati dè tout matyè kè nou konnèt, sé anki pwisans a Bondyé la ki ka soutini, ki ka fè an sòt kè tou sa ka kontinyé ègzisté. Ki mannyè kè vérité-lasa kè nou ka twouvé adan Bib-la, i dwètèt rédé nou a konprann sé obligasyon-la kè nou tini pou Bondyé? É sa, parapòt a mannyè kè nou ka sèvi épi tou sa kè i ban nou. Ki mannyè kè réyalité-lasa pé rédé nou a gadé vi an nou é objèktif a vi an nou adan on pèspèktif adékwat? Apré tou sa milyé lanné a péché é soufrans asi latè an nou la, Satan té dwètèt alèkilé pran konsyans pou bon dè sa kè atitid rèbèl a'y lasa pòté ki trajik. Alòs, poukisa kè i ka kontinyé fè rèbèl kont Bondyé? Wi, sé vré, sa bon dè pozé nou kèsyon-lasa parapòt a Satan. Mé sa pli enpòtan ankò kè nou pozé nou nou menm kèsyon-lasa, èskè nou pa ka fè rèbèl kont Bondyé, kont pawòl a'y, é rèsté adan labitid an nou, mès é labitid, kon nou enmé di, an twouvé'y konsa, an ka kontinyé évè'y konsa? A pa paskè i konsa kè ou oblijé pran'y konsa. Sé konsa kè ou ka twonpé'w. Konsa pa oblijé konsa si nou désidé kè a pa konsa pou i yé. Bon, antouka pou jòdi-la, sé konsa kè nou ka bout épi lèson-la. Kè nou ka bout menm épi lèson a simenn-la, toujou, toujou si papyé-la. Janmè, janmè, adan vi an nou. Lèson-lasa ka kontinyé pou nou. Annou priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi pou bèl lèson-lasa. Lèson ki, kon tout lézòt-la, dwètèt touché kè an nou, woté kè an wòch-la pou mèt an kè an chè. Lapriyè an mwen la pé long, mé i ké toujou vin di kè an mwen. É kon lapriyè, sa an pé fè, sa an pé di, sé mandé kè an mwen, ola trézò an mwen yé, paskè la trézò an mwen yé, sé la kè kè an mwen ké yé. Mèsi anpil, Papa, pou tout sé trézò-lasa ki tini adan lèson a'w. Mwen priyé'w an non a Gason a'w. Sé sa menm.